Maka dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada lubang yang kecil seperti lubang belut, namun yang keluar itu adalah anak sapi. Araq baper wan siq suare engke. Isin bau Ratu Jodang keleq ni. Napi niki? Saq mun panggih, saq mun serioqan, saq mun serminan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah araq goang kocet, araq goang lendong. Kelaguq meno kekoceten goang lendong niki, saq sugul anak sampi. Kiniqin sugul, nggih. Kepeliq. Namu anak sampi niki mele tame malik. Laguq ndeqn bau. Ndak bisa. Wahai Jibril, apakah gerangan yang terjadi pada umatku dengan gambaran ini? Ape yaq ruen terjadi ojok umat keraq, wahai Jibril? Saq menti laloq tan kaum saq mukengat ni. Ada sekelompok kaum yang memakan daging. Ada daging yang busuk serta berulat, dan ada pula daging yang segar. Araq due mangkok, due jembaq jangan niki, Bu. Sekeq jangan solah, sekeq jangan saq bais embus berak, Bu, berolet. Napi saq mun peleq dengan niki? Jangan saq embus, saq bais, Bu, berak, Bu, olet. Ie mun tewel-tawel. Hei, mukuq kedauk besuap siq meres. Wahai Jibril, apakah gerangan yang terjadi pada umatku dengan gambaran ini? Ape yaq ruen terjadi ojok umat keraq, wahai Jibril? Saq menti laloq tan kaum saq mukengat ni. Punani wat saq toaq, ya Allah, araq doang unin kedah. Tuan. Coba dadar, derap unin kene. Derap doang. Coba derap juluq penteren dengan mandi junub itu. Ya unin kene. Ya Allah. Ampure. Tuan guru men suruq. Nggih. Ah, coba derap juluq tuan. Adeq dengah adeq tao ni. Lah. Ah, coba ni. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbar fardhan lillahi ta'ala. Salaq iku tuan. Salaq. Ndeq kuah dengah ken baloq melaeq. Pedare baloq mengajah kan. Baik. Ndeqn ie oneq niku ni. Engke ape jari oneq, jari napuq ni kene. Dengah, dengah, ha, dengah, ha. Dengah, endang-endang, adem dait. Dengah, tibu. Daun bunut, daun waru. Tengeru bawaq lambah. Aku junub aru-aru. Pardu karena Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi sarafal umur litadbirih. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Bismillah, ma sya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, ma sya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, ma sya Allah, la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah, ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, ta'zimi, serta cintai, Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Qadir, hafizahullah. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tiang hormati dan muliakan segenap pemuka agama, tokoh masyarakat, Bapak Penghulu, Bapak-bapak Kepala Dusun, yang tiang hormati pula Bapak Kepala Desa Sintung, segenap panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni Jamaah Musalla Baitur Rahman Selak Aiq. Tiang laeq lahir Baitur Rahman aran kah. Tame SD Baitur Rahim jari. Lulus SD Baitul Hadi. Mangkin masih Baitul Hadi. Nggih. Yang tiang hormati segenap tamu undangan, tokoh pemuda, tokoh ibu-ibu, tunas agung ampure tiang ndeq bau sebut pasengan pelungguh satu persatu, nggih. Dait gelar serta jabatan. Pokok singkatnya, hadirin hadirat, jamaah majelis peringatan Isra Mi'raj yang tiang hormati dan muliakan. Saq pertame, nunas ampure ketinggang taoq keniki. Sorban kebeleq. Jas kebeleq. Sengaje kade ndeq keciq laloq rue. Baruq koleq eleq beleke kite muq pengajian. Lupaq ka. Aroh kaq lolosan baruq kance Ratu Jodah. Araq jadwal menika tuan isin. Musalla Baitur Rahman Selak Aiq. Astagfirullahalazim. Angkaq lamun toleq no dendeq girang bejomet-jomet juluq oneq kene. Nggih. Alhamdulillah. Mauq tebareng niki, Bu, nggih. Oh, lamun tiang ukur kecemoh tiang kance pelungguh cemohan ke tiang. Cume mangkin niki ande naq sekitar 15 menit, 20 menit jeq. Uli maklumi be nggih. Lemaq aru niki banyang keleq kelemaq empat lokasi sampai ke malam di sisi tempatnya beliau lemaq. Oleh niki tunas doe nggih. Mudah-mudahan tetap sehat, ada saq tetap gagah. Gagah juluq pertame. Lamun ndeq gagah, ndeq demen laun. Nggih. Sehat maksudke, sehat. Entah gagah je sehat tuah, nggih. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kun malam saq mangkin niki tiang pelungguh sami pulih hadir dalam rangka melaksanakan salah sopoq acara hadir leq majelis peringatan Isra Mi'raj ngiring Kakanda Tuan Guru niki acara saq ndaq bae adeqin Bapak nggih. Ndaq bae petelangan. Ndaq bae konyaqan. Ndaq bae lupaqan acara peringatan Isra Mi'raj niki. Sengaq niki adalah acara saq sangat sin solah. Bukti tiang pelungguh sami mule cinta dan kangen ojok Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, oleh karena niki isiq kangen te, isiq cinta te niki, kereng-kereng tat matur, kereng-kereng tat nyampaian solawat dan salam. Nggih. Solawat salam niki adalah pembuka dari segala bentuk doa, keinginan, harapan tiang pelungguh sami ojok Deside Allah Ta'ala, gaet ten wah niki bukaan siq solawat. Nggih. Mangkin niki araq sekediq kisah dalam perjalanan Mi'raj niki. Nggih. Kelaguq nembeq juluq siq solawat, adin tedemen melinggih. Timaq saq betelusur bae. Ha? Lamun bahase Selakaiq niki no problemo. Ha. Nggih. Pokok demen. Beselawat julu nggih. Aden berkah pengajian teniki, pengiringan teniki, lueq-lueq bacaan selawat. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mudah-mudahan Bapak Ibu, solawat saq mut bace niki nggih, elet oneq kelemaq kenyeken te saq mentangi, kenyeken te saq terbangun dari tidur. Araq 3.000, Ibu? Nah, makan borong jari 3.000. Dua setengah wasilah. Ndeqman? Pire meno? Oke. Eleq oneq kelemaq sampe semangkinan niki solawat, solawat, solawat saq mut bace niki, Bapak Ibu. Mudah-mudahan ye jari lantaran sebab tiang pelungguh sami eraq polih syafaat. Syafaatul uzma. Serte endah mudah-mudahan Allah Ta'ala ngeicanin solah angen te nggih. Solah, tenang tandur angen, kedemen tetenaq maraq niki. Demen tetenaq ngaji, demen tetenaq bersolawat, niki wah tenang tandur aten te. Ye bukti, insyaallah wah araq cahaye iman wah beleq eleq dalam diriq te, Bapak Ibu. Sengaq demen tetenaq bersolawat, demen tetenaq ngaji. Mudah-mudahan endah solawat saq mut bace niki adeq tepemolah baik urusan te, Bapak Ibu, nggih. Urusan dunie niki, kelueq urusan dunie niki mangkin ndeq bau siq ngitung. Lamun laeq niki dengan, lamun dengan sakit jari siq tijuk puteq. Puh, unin, Bu, tenam, ceblus, ae, ae, unin ngana. Mangkin, ya Allah, ndeqn bau telat due jelo, ampure niki nggih, operasi doang. Nggih, nyonsat niki unin. Jejah semamen dengan payu, nggih. Adeqan bejulu. Lamun Imam Syafi'i menyebutkan dalam kitab fikih, sekurang-kurang masa kehamilan niki 6 bulan. Nggih. Jari lamun araq lahir sendeqman 6 bulan, eleqn aku terima nikahnya kangkung. Mas kawin komak. Tunai. Pure, nggih. Terus betian. Pas 6 bulan, lebih 6 bulan sejak akad nikah niki, maka anak saq tekandung niki, ye wah anak amaqan. Bau niki? Baun, Bu? Nah, ye wah anakan saq aku terima nikahnya niki, nggih. Pure niki. Nggih. Nah, meno lamun kurang, ane bace diriq bae. Pure niki. Ye kelueq persoalan temangkin niki keneng, nggih. Napi malik ke? Gamaq, Imam Syafi'i nyebutan 4 taun paling oneq leq dalem tian. 4 taun. Engkah lamun araq ngoneqan 9 bulan 10 jelo, wajar. Wah kebiasaan. Kelaguq lamun araq lebih leq setaun setenge, niki masih standar 4 taun paling ngoneq dengan hamil. Nggih? Mare-maren sugul mah inaq. Nggih. Laguq ye tetu niki atur ke tiang niki nggih. Menurut ilmu fikih, 4 taun paling ngoneq masa kehamilan ibu-ibu. Niki lamun tebetian beleq dendeq khawatir laloq. Ye doang lin pikiran niki wi araq seninan batur ke guru nggih. Araq niki doang tan aduh kakaq. Ake nganak bukaan baluq ni onen. Lalo meriksa dokter am operasi doang niki ibu. Ngelapor semamen. Tuan guru, yan operasi doang, onen ibu neto kejaun juk Mataram. Engkah timaq saq basen dokter dengan kanggo, wah silaq laguq. Nunas ken Allah Taala aden burung, side ke kuning rue mendah one kene. Nie ngiri takut, au, one. Nie mejen kai siq takut dan perangan senine nak operasi. Ane meno jaq, insyaallah laun burung manganang Mataram one kene. Laun ku sogolan laun one kene. Cemohn. Mudah-mudahan silaq. Nyekeng kaq berangkat ngaji, tiang muq dateng jauq aiq, wabi sogol ulu none. Laguq nin tao ngenjen. Ane meni aiq ni jauq entu alo ne kenen. Muq penteraq niki paksisul paksisal bila al. Monen tiup aiq puteq nggih. Bareh surun ngenem tu muq niatan adi naru sogol, laguq wah sogol ulu. Edaq balongan ngenjen. Nggih. Atie bebalongan bareh ngenjen. Bu ceplus naneng 15 menit ken bypass kan Ratu Jodang ke beti ketok. Nelpon. Alhamdulillah niki Bapak bisogol anak ni kecemoh. Ite milun tecemoh sengaq lemaq tepesilaq pera api. Inggih. Kelueq persoalan, Bapak nggih. Ane adeqan be persoalan niki juluq nggih, sesuai judul juluq nggih. Nah, malam niki maksud kendak bae lupaqan acara niki, Bu. Dendeq ngadeq. Sengaq ye penting niki. Tiang pelungguh sami bilang jelo tembace kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ye doang bace. Terus bersolawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nggih. Bapak Ibu rahimakumullah, sai-sai girang zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, 100 kali bilang jelo, 100 bunge. Yaq dateng dengan niki eraq leq jelo kiamat, carupan wajahnya niki bagaikan bulan purnama. Ie ton yaq dateng dengan saq girang menyebutkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pire kali, Bu? 100 kali. Girang niki? Girang. Oh, lebih nggih. Lebih. Nah, mudah-mudahan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki hakikatnya adalah tiang pelungguh sami kenyeket berikrar. Nyeket berikrar bahwa ndeq naraq Tuhan selain Allah Ta'ala. Maka cara tiaq nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki dalam agama tiang pelungguh sami adalah dengan cara solat, sembahyang lima waktu. Nggih. Nah, kemudian saq kedua, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mut baca. Niki berselawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solat dan solawat niki adalah kata yang sama, memiliki makna yang hampir sama. Lamun solat niki adalah penghubung tiang pelungguh sami dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun solawat niki adalah penghubung tiang pelungguh sami kance baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye ampun dua acara paling beleqn setiap tahun tiang pelungguh sami rayaan, peringatan Maulid kance peringatan Isra Mi'raj. Niki maknen adalah lamun tegenem baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berarti tiang pelungguh sami wah taq bersaksi ndeqn kanggo araq neneq kaji, ndeqn kanggo araq Tuhan selain Allah Ta'ala. Nggih. Nah, maka pesubur niki yisite ngimpan roh ta. Aden solah penulak lemaq ojok Allah Ta'ala. Bau niki, Bu? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nggih. Nah, selanjut Bapak Ibu, peringatan Isra Mi'raj niki adalah momen memperingati sopoq kejadian saq sangat luar biasa. Kejadian niki tersebut aran perjalanan atau Isra Mi'raj baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, kejadian niki sangat besar, sangat agung. Ndeqn yaq terjadi malik kok sampai jelo kiamat. Ndeqn wah tedait endah siq nabi-nabi sebelumnya. 124.000 nabi, 315 rasul, ndeqn wah ndait kejadian niki saq teparan aran peristiwa Isra wal Mi'raj. Kembeqn? Sengaq peristiwa niki adalah mengandung nilai yang sangat luar biasa. Napi nilai pertama adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat isin sabar. Sangat isin sabar. Maka sifat sabarnya beliau niki mengalahkan segalanya. Mbe contohan? Kendalem saq dakwah di Mekah 13 taun, nggih, tekemiq siq dengan Mekah. Eh, Muhammad tukang seher iku ni. Anu berogong Muhammad iku ni. Tu dengan Mekah. Sampai araq dua telu dengan beriman, Ibu, kengoneqn berdakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Maka ndeqn araq bae ruen perkembangan. Ndeqn araq bae ruen saq jeneng terenyuq angen dengan-dengan Mekah niki. Bahkan dimusuhi beliau. Laguq sabar. Sabar. Contoh kesabaran paling kodeqn bahkan niki yang mungkin sangat sulit untuk tiang pelungguh sami contohi. Pada suatu hari beliau lewat ken julun balen dengan. Nggih. Peh, unin tetijuq Rasulullah. Enga. Bakat sangkepen saq mulie. Ndeqn araq silis senyum Rasulullah. Malik maraq lemaq liwat. Side pelian kek peh. Empure niki. Bakat Rasulullah senyum beliau. Malemaq malik pelian suara kek kek kek. Peh. Bakat. Ketelu. Tidak marah Rasulullah, Ibu. Tidak marah. Silaq. Coba mangkin Tuan Guru Baitil Hadi. Liwat niki. Dendeq naq peh. Nggih. Lain boning kesendam ipin balik koleq dia. Niki langsung diludahi kelaguq dian siq sabar. Jelo keempat, maraq niki tar Rasulullah. Leq julun lawang dengan saq bepeh-peh no. Mbe ye? Telang saq bepeh-peh no. Nggih. Ngoneq ngantih. Ditanya sama seseorang, "Kembeq ente taoq Muhammad?" "No ngantih langganan peh keno." Nggih. Oh, nie. Engkaq ie muq kantih mbe taoq? Ie sakit. Oh, gamaq kaye, base Rasulullah. Mbe taoq te dalem taoq sakit? Mantuk kan beliau pulang, beliau bertanya kepada Siti Khadijah, "Wahai Khadijah, araq makanan te sekediq adinda?" Nggih, araqan kakanda, araqan wahai Rasulullah. Ape ruan kakanan? Ane, uloqan tebe mai. Tejauqan, Bu, bangkanan. Tok, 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 tok. Ketok lawang dengan saq bepeh-peh no. Sai ne, unin leq tu dalem. Ite. Ite sai? Muhammad. Waina, unin. Mun paranan tejagur. Nie ie sakit tu dalem, ie ngeri. Ie dingin lamun cebasen dengan laeq, nggih. Akhir tebukaq lawang. Oh, sakit maraq semeton. Niki jaje laun si bedaran jaje niki nggih. Ah, mudah-mudahan harus sehat. Napi base dengan niki, Bapak? Ya Muhammad, ape aran agamem side? Saq meni laloq akhlak, saq meni laloq tabiat, saq meni laloq perilakum kesolahan. Ndeq naraq dengan wah nyambang ketimaq saq keluarge rapet, aku sakit. Laguq side bilang jelo pepeh-peh Muhammad, dian side paling juluq dateng. Langsung orang tersebut mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Niki, Bu. Araq maraq niki leq Sintong. Ndeq naraq melebihi kesabaran. Nah, sifat sabar niki yang harus dicontoh. Nah, maka siq sabar niki Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ken taun saq terjadi peristiwa Isra Mi'raj niki tesebut aran Amul Huzn atau Amul Huzni. Nggih, tahun duka cita, Bapak Ibu. Napi ampun duka cita niki? Di tahun niki meninggal paman beliau yang selalu membelanya. Sai pasengan niki? Abu Thalib. Kalau beliau diganggu di luar pada saat berdakwah, araq paman jari bela. Lamun beliau galau, letih, lelah, mantuk ke niki dateng pegedengan, ada istri beliau Sayyidah Khadijah yang selalu tersenyum menyambut kepulangannya. Tenang, tenang hati Rasulullah. Muq taun saq niki deduaq-duaqan niki mbilina. Berembe tanaq ndeq jari tahun duka cita. Siririn terus dengan kafir niki, Bapak, membuli, menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan memboikot. Ndeq tebeng lu belanje, ndeq tebeng lalu mite, ampure mite makanan sudah. Sampai beliau kemudian hijrah ke Taif lumban, monang-monang kemaleman berangkat. Nggih, tidak menggunakan onta, tidak menggunakan kuda. Lamun yaq kadu jaran yaq tetaon. Bayangkan Bapak Ibu lemaq bareng-bareng jo Taif ziarah nggih. Amin base. 100 kilometer jarak antara Mekah dengan Taif. Kenyet maraq Sembalun itu. Nggih. Muq cerita manten kemaraq niki tak ceritaan piran. Kegedak kenane. Ni ndeq cerita-cerita kan ni. Muq cerita leq deket Ratu Jodah, nggih. Napi mun bayangan Kadi laeq aku wan tenaq ni. Jerih ente ndeq kanggoq kelaeq one kene. Bilang jelo, bilang malem tejauqan berkat seninen Tuan Guru ni kaget-aget nonin. Ye beonin ngomeh. Jerih ente ndeq kanggoq kelaeq one kene. Bu. Niki Taif niki dingin suasana. Lamun siang sejuk, malam dingin, maraq Sembalun wah kire-kire. Lamun dengan Mekah, laeq mele benges-enges, to Taif lumbar. Nah, perjalanan ke Taif niki beliau dengan harapan to ton yaq teterima ajaran Islam niki karena beliau masa kecilnya di sana. Nggih, laguq ternyata Bapak Ibu rahimakumullah dalam sejarah niki, ye tan tebuli air Rasulullah niki, tekapek sampai bercucuran darah. Tu Taif. Araq 10 jelo netu. Sampai wah ndeq naraq wah baun. Keruet-ruet dengan Taif niki, si ceringuh. Nggih. Sampai malaikat penjaga gunung bebase, "Muhammad, petitoq bemembe gunung saq paling beleq neti." Akemper Taif ni, adin jerih. Nggih, menintam tado. Napi base Rasulullah, Ibu? Dendeq, wahai malakul jibal, malaikat gunung, lamun ndeq nie saget lemaq anak kan beriman. Lamun ndeq anak saget bain yang akan melafazkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lamun naq tiang jaq bapak puniki atan teja. Petitoq gunung saq paling beleq niki Tuan Guru. No saq paling beleq. Terus. Ite nie nabi, rasul. Sifat sabarnya niki yang perlu dicontoh. Sampai beliau hadir eleq sopoq kebon anggur. Dalam keadaan berdarah niki, Bapak. Melenggih niki, melenggih. Murid taoq nani. Beselanggah, Ibu, nggih, beselanggah maraq niki. Ken pager atau ken lambah kebun anggur. Maka seipiq anggur niki bebase, "Wahai Addas," basen tipaq ken dengan karyawan saq girang pebau anggur, tukang bau anggur. "Nggih, araq dengan beselanggah tu ken lambah anggur no. Coba lo jauq maraq mane due gantus, telu gantus badeq ye lapah badeq kaye," base. Nggih. Lalu Addas niki memotong atau mengambil anggur niki, ye lalo naturan mun jauqan Rasulullah. "Niki anggur silaq pedaran," base. Addas aran niki, nggih. Lalu beliau mengambil, "Bismillahirrahmanirrahim," ye tan pedaran. Mun sebut kalimah Bismillahirrahmanirrahim juluq. Tenjot Addas niki, Bapak Ibu. Ani, mohon maaf, ndeq, selama ini ndeq kuah dengahan kalimat ye tesebut siq dengan Arab. Ndeq kuah dain kelueq wah ngampas ojok keti, bait anggur lalu jual. Ndeq kuah bait dengahan ngucap kalimat saq baruq niki, kalimat Bismillahirrahmanirrahim niki. "Mbe leq side?" ye basen Rasulullah. "Oh, tiang tu Mosul leleq ke bagian Irak." Ye leq ke. Ampoq ke dateng jok niki ndeq kape siq kejeleng. Ye araq ke. Ye sugih ke endah. Kelaguq wah kedengah leq kitab Injil, tebahas leq kitab Taurat bahwa yaq ndateng nabi terakhir, nabi khotamul anbiya wal mursalin, yaq ndateng ojok Taif, yaq bersandar di kebun anggur. Ye base. Muq ye saq muq kantih laloq niki, ye basen Addas niki. "Sai aran nabi niki?" base Rasulullah. "Muhammad aran." Langsung beliau menjawab sambil tersenyum, "Ya Addas, ana Muhammad." Oh, nangis Addas niki, Ibu. Langsung bersyahadat di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki sejarah niki, nggih. Nah, maka peristiwa Isra Mi'raj niki terjadi karena beliau begitu sabar. Kembali kemudian beliau ke Mekah, tu taun mensari, begelaq-gelaq lamun care tiang pelungguh sami, nggih. Datanglah kemudian malaikat Jibril, membawakan perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq tehibur, yaq terekreasian, yaq tebeng riwet, yakni perjalanan Isra wal Mi'raj." Napian kadu? Kendaraan bernama buraq. Diumpamakan buraq niki kodeqan siq jaran, beleqan siq keledai. Nggih? Maka buraq itu apabila melompat sejauh mata memandang, Telat senggeger. Telat, telat. Iyo, nek niki timuq beleke, oh, biur ibu-ibu, oh, keluar. Nggih. Jari buraq niki lamun melompat, Ibu, sejauh mata memandang, kire-kire maraq kegaluhen BIL, Bandara Internasional Lombok, saq tiang epen niki. Ndeq tiang epen, Bu. Cuma ye laeq ngarat bembeq laeq niki. Nggih. Bela maq ngarat kanak, kode teketuan siq dengan toaq. Tu lendang kapal, atur kanda Tuan Guru, lendang kapal sebutan laeq. Hebat dengan toaq laeq niki. Si awas, nggih. Tetu ye taoqn parkir kapal itu, nggih. Bela maq ape bau sembur kanak, sembur pelik-pelik niki lamun musim merampe, nggih. Mama betis kepelik sembur jumbo niki. Bekarung-karung tet jauq tu lendang kapal. Mangkin maraq bangunan jatuh dari langit niki, nggih. Si awas dengan toaq laeq timaq saq bacaan kaya siratal lazina an'amta alaihim. Dian si awas, nggih. Iye wah bacaan niki separuh, nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Laun bait malik, nggih. Papan siratal lazina an'am. Kelebat dengah saq kodeq laeq. Punani wah saq toaq, ya Allah, araq doang unin kedah. Tuan. Coba dadar, derap unin kena. Derap dah. Coba derap juluq penteren dengan mandi junub itu. Ya unin kena. Ya Allah. Ampure. Tuan Guru mensuruq. Nggih. Ah, coba derap juluq tuan. Adeq dengah adeq tao ni. Lah. Ah, coba ni. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbar fardhan lillahi ta'ala. Salaq iku tuan. Salaq. Ndeq wah dengah ken baloq melaeq. Pedare baloq mengajah kan. Baik. Ndeqn iye oneq niku ni. Engke ape jari oneq jari napuq ni kena. Dengah, dengah, ha, dengah, ha. Dengah endang-endang, adem dait. Dengah tibu. Daun bunut, daun waru. Tengeru bawaq lambah. Aku junub aru-aru. Pardu karena Allah. Oh, nente banget. Ndeq wah dengah saq lainan niku, Cek. Pedare baloq mentak dengah, Bu. Kamu peneq kamu noaq-noaq nyalin. Ndeq nyalin niki, one tajah tiang pun ngaji niki, Bu. Ati mah. Nah. Aneh mentu ape nin? Di mata ndeq tebeng warisan itu. Tedoan be aneh. Niki awas dengan laeq. Lendang kapal jari niki. Nikilah kegaluh penyelontak buraq niki. Maka apabila buraq itu melompat dan naik bukit, maka kakinya yang di belakang memanjang. Lamun taek bukit, taek gunung, ye belo naen saq muri. Jari ndeq ngalaq Rasulullah kenyeken saq taek bukit. Apabila turun bukit, maka kaki di depannya pun memanjang. Nah, Lamun turun bukit, belo naen saq julu. Nah, jari lempek maraq tadah penokol ke tiang niki watan melinggih Rasulullah ken dalam, ken atas kendaraan buraq. Nyaman. Nggih? Nah, ken dalam peristiwa niki ken tanggal 27 bulan Rajab taun, Ibu. Umur beliau 50 tahun 3 bulan, itu tersebut ken dalam kitab I'anatut Thalibin. Kenyeken saq yaq terimaq perintah solat. Nah, dalam perjalanan niki Bapak Ibu saget ndeq taq bau sampai Mi'raj niki ampure. Isra doang bejulu silaq nggih. Lamun naq Mi'raj jeq lemaq subuh tutuq niki. Ndeqman turun taek doang. Pituq langit nian taek ni. Nan turun sampai subuh ni. Nggih, Isra doang. Napi saq terjadi ken dalam peristiwa Isra? Perjalanan beliau dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Jarak Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa, jarak Mekah ke Palestina, lamun taek pesawat from Mekah direct to Palestine, lamun base Selakai. Nah, niki 2 jam kurang lebih, 1 jam setengah lebih. Ie kengoneq lamun berpesawat. Pesawat nyower niki kene. Nggih? 1 jam setengah. Berarti jaraknya niki 1.500 kilometer. Ye jarakan. Maka lamun secare akal ndeq bau siq tangkep niki Bapak Ibu, kelaguq bau ente logikakan. Ane petulak bejulu nggih, lamun wah kayun Allah Taala, yaq terjadi doang. Bau niki, Bu? Niki keimanan tiang pelungguh sami tepeririq julu. Dendeq tembayang berembe ruen nggih. Senaq kemalem, kini naq semalem. Dendeq bayang-bayang maraq niki. Allah Taala wah kayun dateng. Niki kembeqen, sengaq niki saq tekadu buraq niki adalah barqun, kilat. Kilat niki cahaye, ces, sonen, gisap niki, au, niki takut dah, nggih. Apalagi jerang beleq suare malik niki, niki kilat, Ibu. Saq melinggih niki adalah cahaya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq jari jauq niki adalah cahaya. Sedangkan lamun menurut ilmu fisika, nah, ilmu fisika niki, kecepatan cahaya niki dalam 1 detik 300.000 kilometer dalam per detik. Berarti niki adalah kekuatan perjalanan paling dahsyat leq atas alam semesta. Saq teparan aran cahaya niki. Lamun 300.000 kilometer per detik, maka baun keliling bumi niki 7,5 kali, pituq kali lebih. Nang keliling bumi niki, siq cahaya baruq niki. Lamun dalam 1 detik. Niki. Bu niki buraq, nggih? Lemaq fisika julu silaq. Cut. Didampingi malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Lamun kan Sirah Nabawi disebutkan malaikat Jibril doang ngiring. Lamun leq kitab Kifayatul Muhtaj fi Isra wal Mi'raj, empat ngiring niki. Malaikat Jibril leq julu, Mikail leq kanan, Israfil leq kiri, Izrail leq muri. Baum kadu iku, anak, adeqm ndeq bakat siq senggeger dengan nine. Koyon tan ndeq bakat. Telu bau ndesit bakat. Nggih. Bau niki berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mele baca, dibaca. Lemaq belau. Manuk poteq. Didampingi malaikat Jibril. Nah, dalam perjalanan Isra niki saq perjalanan leq Mekah menuju Palestina niki nggih, leq Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lueq mun panggih, mun serminan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kelaguq ndeq keq selapun, keq matur niki due doang. Pertame saq mun serminan adalah ada sekelompok kaum yang memakan daging. Ada daging yang busuk serta berulat, dan ada pula daging yang segar. Araq due mangkok, due jembaq jangan niki, Bu. Sekeq jangan solah, sekeq jangan saq bais embus berek, Bu, berolet. Napi saq mun pileq dengan niki? Jangan saq embus, saq bais, bu berek, bu olet. Ie mun tewel-tawel. Hei, mukuq kedauk besuap siq meres. Makayen dengan saq medaran daun rembawang kelaq emper niki. Siq meres nggih, kelaq santen temper laguq entan juluq nggih. Ya Allah, sedaq teri sekediq. Oke. Liwat juluq anak, kone mentoaq ndeq. Edaq, ndeq ngengat mentoaq siq meres. Nggih, ie ten betewel-tawel, Bapak. Sedangkan araq daging segar. Niki lamun daging super kire-kire 135 ajin sekilo. Ye ajin, Bu. Dia ndeqn kanggoq niki. Wahai Jibril, apakah gerangan yang terjadi pada umatku dengan gambaran ini? Ape yaq ruen terjadi ojok umat keraq, wahai Jibril? Saq menti laluq tan kaum saq mukengat ni. Ndeqn kanggoq jangan solah, jangan saq embus berek olet niki mun kaken. Napi basen malaikat Jibril, "Ya Muhammad, yaq dateng zaman eraqken umat." Nggih. Ye bedoe to istri sah melalui pernikahan yang sah. Istrinya solehah, menjaga keluarganya, menjaga suaminya. Napi saq mele ni telayani doang siq senine. Dia menjaga anak-anaknya dan rumah tangganya, harta suaminya dia jaga. Laguq ndeqn kanggoq, ya, ben ngadeq. Bebulan-bulan ngadeq. Bang Toyib, Bang Toyib, ponen kaye. Nggih. Mun saq lalo mite je araq tadah, nggih kanggo, solah, nggih. Kelaguq mun adeq istri sahnya, lalon pite perempuan-perempuan lacur, ampure. Perempuan-perempuan yang bisa dibayar. Perempuan-perempuan selingkuhannya, lamun base mangkin niki. Ye wah menkile niki. Wah terjadi leq akhir zaman, Bapak Ibu. Seninen cangos bekaye, goyo araq sinaq beli skincare. Ndeq tepengadiq ajin daun, ye tadiq. Lamun nie nelpon saq kene tebaru niki, halo nin, gupuh. Setadah-tadah lu pemetaq kepeng. Lamun seninen sinaq beli pakaian, an beli kanduq untuk nie kance anak. Merun kepeng temengat meno. Oh, nin terus, oh, ceramah. Ceramah terus. Nggih, kebagus sili. Nyepuk tiang dik demen si dengan mame niki. Nggih. Pura niki Bapak nggih. Niki terjadi. Terjadi ndeq, Bu? Terjadi. Nauzubillah. Berembe tadah? Mun jauq wano saq nine ndeqn sah no, tolen jauq, ampure. Di penginapan-penginapan, di hotel-hotel, di tempat-tempat maksiat len jauq. Inggas neno ampure, Bu, mandiq junub. Udah ndeq mbe mandiq junub, perbuatan doang haram. Nie paling macu mandiq junub, Bu, paseh endah. Ape nendoan dengan mandiq junub? Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbar fardhon lillahi ta'ala. Ie paseh. Kelaguq aiq sin mandiq junub niki. Misal tu, taun leq hotel atau ape keq taun misal. Ngelek aiq niki ojok kokoh. Nggih? Campur kance aiq kokoh, ngelek ojok bendungan. Jok bendungan, ngelek ojok telabah. Aiq saq baruq niki kene. Telabah irigasi tame ken sawah-sawah len tame. Ken bangket-bangket. Dowo ngi solah aiq laguq ie berek, Ibu. Mun saq bangket nie doang ape len tame, bangket tuan guru endah. Raboq be jangke due telu timbang, ruen ini taek, ruen dowo. Ape kata air itu? Ndeq nie tonaq kadun, aku demo ni juk Allah Taala. Karena dia juga tentara Allah, makhluk Allah Taala. Ndeq nie tonaq tekadu ni. Kire-kire araq bayangan niki, Bapak Ibu? Gen ndeq bengaq, ampure tiang, ndeq naraq leq deriki, caq. Tiang ie muk neliti niki kembe, sen solah aiq. Dowong teberek. Nggih. Ye niniq tae, goyo naq lalo bebuaq. Goyo naq lalo, ape aran no? Ilmu padi no, berisi tapi ndeq naraq isin. Nggih. Mare-mare naraq isin, Bu. Ape aran? Tikus. Macem. Nikilah, lamun tebace niki, Bapak Ibu, araq tepetitoq ayat-ayat Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah niki melalui alam sekitar kita. Mudah-mudahan niki nggih jauq-jauq langan, Ibu, nggih. Niki saq mun panggih pertame. Due doang tiang muk nutuqan. Saq kedue, ampure. Sampai jam pire niki? Masih? Masih. Nomor due. Maka dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada lubang yang kecil seperti lubang belut, namun yang keluar itu adalah anak sapi. Araq baper wan siq suare engke. Isin bau Ratu Jodang keleq ni. Napi niki? Saq mun panggih, saq mun serioqan, saq mun sereminan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah araq goang kocet, maraq goang lendong. Kelaguq meno kekoceten goang lendong niki, saq sugul anak sampi. Kiniqin sugul, nggih. Kepeliq. Nah, muq anak sampi niki mele tame malik. Laguq ndeqn bau. Ndaq bisa. Napi gambaran basen malaikat Jibril? Wahai Muhammad, itulah gambaran umatmu di akhir zaman. Kodeq sungap niki, Bu. Ye mungil. Nggih. Laguq, ya Allah, Amerika tebahas. Palen saq kalah siq Tasa tebahas. April saq kembeq jari nomor telu April ni, padahal kesolah suare juri entien ndeqn cocok. Selapuq sugul. Vladimir Putin tebom. Wi niki isiq napi aran? Bom wah pokok. Bilang jelo dengan bahas. Selalu ngeraboq niki kene Tuan Guru. Tan bahas. Tebom ni bian presiden Amerika, anu, Rusia ni selalu ngeraboq bahas. Ini nih kaji. Ibu-ibu, ini ente bahas. Amar Zoni niki kene. Hat wele merariq si Iris Bella no. Ape yang ndeq sugul leq sungap saq kodeq niki, Bapak, nggih? Barang beleq, apalagi barang kodeq. Niki sugul doang. Oh, kenyesel, kuade dengan baruq ken pengorong, tok tokol, ruun tindik, kensen bulun, pirang, beselane konteq, mu bebalu kuq tie. Oh, nene dah. Kenyesel ko. Melen tamaq suare niki malik karena dia tahu kata-kata yang keluar adalah dosa. Laguq ndeqn bau, Ibu. Ndeqn bau tame malik. Baun tame niki, Bu? Niki gambaran. Maka onyaq-onyaq Ibu, nggih, jagaq niki sungap saq mungil niki. Nggih. Laguq dendeq saq tedoq laloqan. Mem laeq kake. Amlo ngaji tie. Ndeq bau maraq niki masih, nggih. Jagaan dari kalimat-kalimat yang tidak bagus maksud, nggih. Lamun te bersolawat, salam, zikir niki lueqan, sugulanlah kalimat-kalimat saq solah. Ramahken tetangge semeton, metelah juluq ngupi. Asik. Liwat juluq, oh, nggih, silaq. Ye solah niki. Nggih. Mbe melumbar niki ngaji, nggih, silaq. Ye lueq kalimat-kalimat solah, adeq ndeq nyesel lemaq melen tame malik. Kalimat niki laguq ndeqn bau. Due gambaran. Nggih. Perjalanan Isra niki engkah. Perjalanan Isra. Maka intisari dari peringatan Isra Mi'raj niki adalah tiang pelungguh sami tebareng-bareng jagaq solat. Jagaq sembahyang lime waktu enti, Bu, nggih. Napi-napi ruen cube, napi-napi ruen ujian, yaq bade dari barat, yaq bade dari timur, an taek aiq segare, an belah gumi, an hancur gunung, sampunan miaq ngadeq sembahyang. Sengaq ibadah sembahyang niki adalah ibadah yang spesial. Ie khusus tan teterimaq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nenten melalui perantaraan malaikat Jibril. Datang beliau ke Masjidil Aqsa, tu Palestin. Azan dan iqamah malaikat Jibril. Rame leq masjid, sai yaq jari imam. Maka beliau dituntun oleh malaikat Jibril menjadi imam para nabi dan para rasul. Nggih, yang pun tersebut Imamul Anbiya wal Mursalin. Naik beliau ke langit pertama, jarak langit pertama kance bumi niki, Bapak Ibu, 500 tahun perjalanan. Tesebutan ke dalam kitab niki. Bepanggih niki, kelaguq sendeqman, begitu nyampe di langit pertama, sendeqman tame, malaikat Jibril, tok, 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 kire-kire lamun basen ite nggih, lawang langit. "Sai ne?" basen penjaga langit pertama. "Aku ne Jibril." "Hai kancem?" "Muhammad." Ie pun bukaq lawang niki, Bapak Ibu. Maka sai-sai saq mele teterimaq doen, Ibu, langsung tembus langit, teterimaq siq Allah Taala, sampunan bae atau jah bae lupaq bace solawat ke dalam doen niki. Nggih, karena menyebut pasengan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebaik-baik cara untuk mempercepat diterimanya doa. Niki ndeqn bau tetolaq doen lamun tuah nyebut solawat niki di awal doa. Nggih, mawinan niki tiang pelungguh sami tetap tetiraq bersolawat. Nggih, "Man shalla alayya sholatan wahidah, sallallahu alaihi biha asyra." Sai-sai saq bersolawat tipaq kon aku sekali, maka Allah memberikannya solawat atau rahmat 10 kali. Sai-sai saq bersolawat, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," tejarian sopoq malaikat langsung ngatung menyampaikan solawat salam tiang pelungguh sami kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, "Ya Muhammad, umatmu yang bernama Baitul Hadi bin Hasan bersolawat kepada engkau." Jari tiang mauq tepahale, bapaq ke mauq pahale. Nah, pelungguh bersolawat, Pangeran mauq pahale endah. Nikilah keutamaan bersolawat. Maka tengiring lueq-lueq bersolawat nggih. Lamun mele doen niki langsung terimaq, perbanyak solawat, awali dengan solawat. Maka di langit pertama Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam. "Marhaban ya ibna soleh, wa ya nabiya soleh." Selamat datang wahai anakku yang soleh, wahai nabi yang soleh. Membenarkan kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ngoneq nden, ye singkat cerita niki, taek ke langit kedua, berjumpa beliau dengan Nabi Ilyas. Naik ke langit ketiga, bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Langit keempat bertemu dengan Nabi Idris. Langit kelima bedait, bepanggih kance Nabi Harun. Langit keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Nah, langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Lalu ke Sidratul Muntaha dan ke Baitul Ma'mur. Berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menerima perintah solat. Napi basen beliau pertama, "At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah." Niki menjadi rahasia bacaan solat, Ibu, nggih. Ye bahasa pertama Rasulullah kenyeken saq bepanggih bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi beru, Bu? "At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah." Tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Kire-kire maknen, "Assalamu, keselamatan untukmu, wahai Muhammad, ayyuhan nabi," unin tersebut. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak jumawa, ndeqn saq berbangga hati, muq mesaq naq mele teselamat. Nggih, beliau mengatakan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Keselamatan atas kami dan seluruh hamba-hambamu yang soleh. Nah, Sai saq hamba yang soleh dengan saq bace at-tahiyat niki, wah berarti ye sembahyang maksud niki nggih. Niki termasuk orang-orang yang dulu disebut oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Beliau mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Allah mengatakan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku bersaksi bahwa sungguhnya Muhammad adalah utusan Allah. Para malaikat kemudian mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nabi Ibrahim bisiq, "Sebut aran ketu lemaq endah ken tahiyat akhir sembahyang umat meno baing," pasen Nabi Ibrahim. "Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Niki sejarah tahiyat niki yang solah-solah tat bacen, Bu, nggih. Nah, solah-solah tat bacen. Ndeqman niniq solah bacen perajahan malik. Maka jaga solat tiang pelungguh sami, karena walam tajtami hadhil khamsu li ghairi nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndeqn wah tepesopoq solat saq lima waktu niki, Bapak Ibu, selain kepada Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga awalnya perintah solat 50 waktu menjadi kemudian 40, menjadi 25, dan menjadi lima. Tulak bae Muhammad tu laun ndeqn tekasaq siq umat. Umat doang peliq-peliq ndeqn angkasaq atie kelueq, base Nabi Musa. Wikan merung kepeliqn umat Nabi Musa, kaum Nabi Musa. Siq peliq-peliq lamun betakung kaum Nabi Musa, Ibu, buq sili, ye sogol bulun awak nelikan takung. Niki umat Nabi, masih ndeqn yaq kasaq lamun 50 waktu. Maka jadilah lima waktu, nggih. Nah, sai-sai saq nggaweq lima waktu sembahyang, pahalen pade kance dengan saq nggaweq ibadah solat 50 waktu. Karena dasarnya memang 50 waktu. Terus, sai-sai nggaweq sembahyang lima waktu niki, Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh, maka pahalanya sama dengan pahala para nabi yang mengerjakan setiap waktu. Mbe niki? Fas-subhu sholatu Adam. Solat subuh niki solatnya Nabi Adam. Subuh doang ni sembahyang Nabi Adam lah, Ibu. Zohor solatnya Nabi Daud. Asar solatnya Nabi Sulaiman. Maghrib solatnya Nabi Yakub. Isya solatnya Nabi Yunus. Nah, maka dikumpulkan syariat solat yang lima waktu niki kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki silaq tebareng-bareng jagaq sembahyang te nggih. Jagaq sembahyang, tejagaq sembahyang berjamaah, tejagaq zikir, jagaq solawat, jagaq silaturahim, tebareng-bareng tan, fa aslihu baina akhawaikum. Pesolah pade solah, pade solah antara saudaramu. Ndaq tebai saq pade berpecah belah. Berpeganglah pada tali Allah, jangan sampai ada yang bercerai-berai. Niki nggih, inti perjalanan ni belo kelagu den bau maraq atur saq baruq niki nggih. Lemaq andur niki. Nah, kelagu araq penamen, Bu, nggih. Nah, kontek-kontek lagu tame selapuq nggih. Timbang saq belo doang lagu tame separo ndeqn meres. Ceramah ke niki kena ki, Bu? Ceramah niki, nggih. Nah, sekedar niki mudah-mudahan araq manfaat, matur tampiasih atas undangan pelungguh sami, wabil khusus masyarakat jamaah Musalla Baitur Rahman Selak Aiq, nunas ampure lamun araq hal-hal saq kurang berkenan, matur tampiasih, terutama tiang nunas maaf ke arepan Kanda Al-Mukarram Tuan Guru, barangkali ada hal-hal saq kurang berkenan, tengiring bace Suratul Fatihah untuk Pangeran, te nggih, lalu lupaq telon nggih, hadiahan tipaq Pangeran, tesawah bilinan, mudah-mudahan Allah jadikan kuburnya menjadi taman-taman surga, tampuni segala dosa salaq, terima segala amal ibadah, serta Pangeran te saq masih irup, mudah-mudahan tican panjang umur dan sehat. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Matur tampiasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.